Nah, nah, Paman, Paman. Lega pesan gelah. Disampuné miragi. Disubané mireng atur Paman mara. Nah, yén kéto, né, gelah mapica pusaka mamuiné. Sané mawasta Ki Pupuk Jaya. Enak, mangké pejah sira Ki Palian matur. Mangkat apa kita, Paman? Singgih Déwa Prabu. Yan mangkana. Enak, mangké pamit sira Ki Bendésa. Yan mangkana mangké lakena, pascat akan ikang pakeman. Cegedug. Paman, ayu nunane parian. Wah, nadan kaya yuti. Duh, Déwa Prabu. Mantu keboki marikanang kedatuan. Yayi tiki Ki Bendésa Bibraya mangkat marikanang rangkan. Yan makan. Ayu nunan nitra. Yan paman. Duka banci bengong yan. Saja té pun kéto luih ka jagat mamuiné pidan. Né jani jeg, aduh, berubah drastis nyané, Bu. Berubah drastis. Kéto masih amun tu kaluar kita ngamel jagat Ida Sang Prabu. Nah, saja untuk ayah. Anak ané ngalarang dadi Prabu, liu nyentuané patut kekemelan. Oh, misi kita, Bro. Oh, liu. Sa apa kéto? Liu. Catur pariksa ada. Asta brata ada. Liu. Kekemelan anak dadi pemimpin. Nah, apa sih kakek matakon? Apa to ané madan catur pariksa? Catur pariksa takon aja bener. Catur pariksa sing ya ada lé. Sama beda dana danda. Sama beda dana danda. Nah, sama. Sama, sama. Iraga dadi pemimpin. Konyang pang idang pang samarata. Konyang pang samarata. Oh, kéto awir pokokné di mata pemimpin konyang pang samarata. Beda. Iraga dadi pemimpin harus nyangidang, medang cén ané beneh, cén ané beli. Beneh to, Pak. Oh, iraga harus ngidang, ngidang beneh beli kéto. Nah. Danu. Nah. Tuh, suba. Danu itu benyén gumi cara jani sing perlu kén pipis. Pis, pis danu. Asal jeg suba ada pis, ya kaluh. Apa ja maci ja kaluh asal suba ada pis. Sama beda dana danda. Nah, tuh suba. Yan suba ci ngidang, oh, cén beneh, cén belih, yan ané belih patut nyan kebang danda. Hukuman totonan. Oh, hukuman beneh. Pang sing nyen ané beneh, baang ci hukuman ané pelih bela ci jeg mabating gumi jani. Nah, da nyen liun ngraos. Duh, duh, duh. Pada wateking prajurit suba sayaga. Majaga dini di Puri Mengwi né. Jalan, jalan, jalan. Gingser, gingser, ibarat sini. Jalan, jalan, jalan. Aduh, wateking sikep-sikep marikanang Mengwi. Yai Raden Kupresa. Woi, wanunane pariatna. Mapan matur kabur kanang jagat. Wah, amet di kanang sarwara. Oh, jaga, jaga. Oh, jaga, jaga. Oh. Ya yén Kupresa makita, mangké lakena ayu nunane pariat. Oh, jaga, jaga, oh, jaga, jaga. Oh. Wah, kéto semangat para sikep budiné. Wah, saja nyentuh, Pak. Duh, duh, duh. Ida Ki Pandesa Bungan. Ngapel pusaka Mengwi, Mengwi niki Pungpung Jaya. Lan, lan ira pamargane tutup, lan jalan-jalan pun. Yo, aduh, mangko sira Ki Pandesa Bungan. Oh, ngamel kana pusaka Ki Pungpung Jaya. Wah, juragan kubangan. Ayu nunaning pariatna mangké lakina. Mangkat marikanang jagat rangkan. Segera. Jalan-jalan ira. Pamargan ira wayan. Duh, masa dewa. Walu makan usang rengusat. Wonten. Om Rebot. Kira Ki Pandesa Gumya. Terus. Wonten makuah. Ya, tawang, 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 tangis ya, temarikanang Pandesa. Kadang apa? Apan nyak Ida Sang Prabu mati, Bapa. Telah bangkéné macelempang di jalané. Wih, kéngkén, pun ada guminé yén né jani Wayan itu. Tuh, nah, iring, iring Ida Sang Prabu, Ida Ki Menisur. Jalan, jalan, jalan. Ya, tuan, anak lepas sira Ki Menisur gumian. Atian wus prapta marikanang jagat Rangkat. Ya, tumarikanang alas teledunya. Mangké warnanan caritanan. Marikanang jagat Rangkat. Sira Ki Balian Batur. Yata sayaga béh praya angrista ikanang jagatmu. Samakané. Bédang sarati saya. Kéné, né, né. Tuh, oi, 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 babli, oi, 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 babli, oi. Cicik, kik, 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 kik. Cik, kik, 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 kik. Duh. Mun to beli ngujan to, to, to. Kéné suba liang. Liang, eh. Liang. Ané mawinan liang. Ada deh, jadi. Iraga dini di jagat rangkat. Di alas ledungnya. Beneh. Ngiring sapu margane Ki Balian Batur. Oh, Ki Balian Batur. Beneh. Inan sakti dini. Inan ya. Inan apa? Inan biasa yang orang inan liar. Wah, kamu tuh luwih dari. Madué sisia. 34 liu sisiané jani. Nah. Ki Balian Batur. Madué masih putra, putri. Luh misi panak. Nah, apa ya itu? Mula. Nah, apa ya kalau rasa nah? Kiri macam ini. Siapa tadi? Oh, oh. Ngelah. Panak. Oh, nenem. Kuda? Nenem pas. Ané paling cenik. Muani ané paling cenik. Bener. Konyang. Konyang pada ngelah rempung ngiwa. Pas. Konyang suba sakti-sakti. Beneh lu, panak Idané. Ya, aduh, nih, Luh Kero. Ada I Luh Ati. Ada Luh Kesuk. Ada, nah, to kecang inget. Benar dong sap kutang malu tu beliau. Injek ya inget sama coba ini. Tuh, saja aja. Konyang suba ngelah rempung iwa. Suba sakti-sakti. Suba sakti-sakti. Bener. Ada ané ngelarang ngaji pangiwa putak-patik. Ada ané ngelarang aji pangiwa pitik bengil. Ada ané ngaji, apa adané aji kerep akasa. Ada ané aji gringsing wayang. Nah, tuh, siwar mas bensin. Aget kedengkong inget. Mana deket, deket, jani. Kén beli. Suba panumayan iraga dini lan. Tangkilan, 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 tidak kembalian mata. Benar, benar. Tuh. Inggih Ratu, Ratu Ki Balian Batur. Pak di kingkit si pelaki banjir. Ayo, kan, Ratu, Ratu Ki Balian Batur. Durus, durus, benar. Aduh, kisir, kisir, banjir. Ki Balian Batur tanah. Titiang, Ratu, titiang. Ampun sayangé. Oh, anak sisian, sisian ampun né. Inggih sami sampun siaga, Ratu. Durus, sané mangkin. Iya, sampun siaga sami, upakara pangkat sami sampun siaga. Waduh, prapta caraka. Inggih puniki rauh niki. Uyut cicing di jamu tengah. Dan giring-giring tatasan. Oh. Waduh, sira ki Mandesa, wah, prapta. Wah, aluh, aluh, aluh ki Mandesa. Oh. Sugra tiang Ratu. Milu sik tu. Numpang sik. Nah, nyén nawang ada ninggal-ninggal hotel. Menang ceraga. Uduh. Ki Bendesa ada wau, Bra. Apa anu prayojana? Lah, enak warakaken lawan sira Ki Balian Batu. Sugra. Jang ngujah. Nah, nah, Paman, Paman Ki Bendesa. Apa yén ané mawinan Paman teka mai? Nah, enak, orang sik tuwé. Punika. Pupuk. Kéngkén ngenah kéné. Sing Ki Balian Batu. Iki sira Ki Bendesa dinutur de sira maka raja mung. Ya Dana Agung Ngurah Agung Dananwane. Ya iki maksud pusaka Ki Pupuk Daya. Apan sira Ki Bendesa dinutur lamakana sida amjah bukti. Nggih. Kaping ajeng Om Swastiastu niki Ki Balian. Titiang rauh mriki kanikayang dados duta olih Ida Sang Prabu Dimangwit. Makta pusaka Ki Pupuk Jaya mangda mrasidang titiang jagi ngamademang palungguh Ki Balian kénten. Aduh, mangkana saturan Ki Bendesa. Apa ujar Ki Bendesa? Inuh! Awet nika pusaka. Pejahakena iki Ki Balian. Wah, yan mangkana. Lah, enak centokakena kawisayan tu. Sing Apa karasa ditu, Ki Bendésa? Maka pemantuk kita. Warah kelawan sira anak agung Madé Agung. Iya, Ki Balian Batur, tan sida pinecah dening Sarawala. Ya, dodonakena pusaka sejagat Bali. Pecahakena, iya, Ki Balian Batur. Iki tan sida pecah. Iki Ki Balian Batur prasida pecah. Ya, tu pusaka marikanang jagat Semara. Ya, tu aku marman kis lisik kinarata. Wah, enak. Apa rinasa ditu? Oh. Kénkén, aduh, Ratu, Ratu Ki Bendésa ngiring, ngiring, pamit, pamit, Ratu. Budal mrika malih, Ratu, ngiring, ngiring. Aduh, banyak aja. Ya, diri kohananing jagat. Buta budi pisaja. Omah, onyo-onyo. Demit. Berakhir. Enak ulung kena yayu teki kupaya. Sisi.